Herkese merhabalar. Fatoş Örgü kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda aslanımızın kafasıyla devam ediyoruz. Şimdi gövdede olduğu gibi bir sihirli halkayla başlıyoruz. Hemen düğümledim. İlk sık iğnemi yaptım. Yine ikinci sık iğnem. Üçüncü sık iğnem. 4 5 ve 6. Biraz sıkalım arkadaşlar. Evet, şimdi hemen karşı tarafa battım. Yine bir sık iğne. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen yan taraftan yandaki sık iğneden başlıyorum. Ne oldu aşkım? Bir tane çift yapıyorum. İkinci çiftim. Üçüncü çift. Dördüncü çiftim. Aşkım. Evet. Tam 12 tane çift yapacağız. 6 tane çift yapacağız. 5. çift. 6. çiftim. Şimdi arkadaşlar tam 12 sık iğnem oldu. İkinci sıramda. Şunu iyice bir sıkıyoruz. Her zamanki gibi. Arkasını da bağlayalım. Arkadaşlar bu benim küçük oğlum. Benim kızımın bebeği bu. Erkek. Aşkım bak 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 bak. Tatlı oğlum benim. Bunlar böyle Lila ile ikisi çok meraklılar. Ben böyle videoya geçtiğim zaman hemen önümdeler. Dur yavrum. Şimdi hemen bunu bağlayalım. Lila daha fark etmedi. O fark etse hemen burada biter. Lila da ablası aslında. Oğlumun. Bunlar benim çok kıymetli bebeklerim. Evlatlarım daha doğrusu. Çocuğum gibi çok seviyorum onları. Evet arkadaşlar. Dur oğlum bakayım. Şimdi hemen işaret ipimi taktım. Arkamızda iyice bağladım arkayı. Bunu iyice sıkıştıralım. Burası kafamızda ağız kısmımız olacak. Ağız kısmımızdan başlıyoruz. Üçüncü sıramızı yine bir çift, bir tek olarak devam ediyoruz. Her sırada 6 artma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Çiftle başlayıp tekle bitiyoruz. Evet, ikinci çiftimi yaptım. Bir tek yaptım. İki tek yaptım. Yani bir çift bir tek. Bir çift bir tek. Üçüncü çiftim. Üçüncü tekim. Dördüncü çiftim. Dördüncü tekim. Beşinci çiftim. Beşinci tekim. Altıncı çiftim. Altıncı tekim. Şimdi hemen yavrum dur. Hemen işaret ipimizi tekrar yukarıya alıyoruz. Şimdi bu üçüncü sıramızda 18 sık iğnemiz oldu. Yani tekrar söylüyorum ama şimdi
Bazıları hani ben vücudu yapıyorum ama kafasını yapıyor ilk önce mesela. Bu yüzden en baştan söylüyorum. Şimdi bu 4. sıramızda da bir çift 2 tek olarak devam edeceğiz. Her sırada dediğim gibi 6 artma yapmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan sonrasını devam etmeyeceğim. Size sadece sayılarını söyleyeceğim. Şimdi 6 sık iğne ile başladık. 6 çift yaptık. İkinci sıramızda 12 sık iğnemiz oldu. Üçüncü sıramızda da bir çift bir tek bir çift bir tek olarak devam ettik. 18 sık iğnemiz oldu. Şimdi dördüncü sıramızda bir çift iki tek bir çift iki tek olarak devam ediyoruz. Beşinci sıramızı bir çift üç tek bir çift üç tek olarak devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar bir çift 8 tek olana kadar örelim. Sonrasında devam edeceğiz. Bu kısım ağız kısmımız olacak. Bilginiz olsun. Bu yüzden ortada delik bırakmamaya çalışalım. Gerçi kapanacak ama yine de kalmasın, açılma yapmasın. Arkasını sıkı sıkı düğümleyelim. Dediğim gibi bir çift 8 tek olana kadar örelim. Sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, bir çift 8 tek olana kadar ördük. 10. sıramızı örmüş olduk. Tam 60 sık iğnemiz var. Şimdi işaret ipimi yukarıya hemen aldım. Burada bir tane çift yapıyorum. Buradan sonrasını işaret yerime kadar düz geliyorum. Tam bu şekilde 5 sıra boyunca aynı yerden bir artma yapacağız. Yani geri kalan yerlerini düz öreceğiz. Sadece bu çift yaptığımız yerden itibaren 5 sıraya tamamlayacağız. Şimdi ben birincisini örüyorum. Daha 4 sıra daha ekleyeceğim üstüne. Bir çift yapacağım. Düz olarak geleceğim işaret yerime. Tekrar üstüne bir çift düz yapacağım. Bu şekilde tam 5 sıraya tamamlamış olacağız. 5 sıra boyunca bu şekilde örelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, tam 5 sıra boyunca hep her bir sırada bir artma yaptım. Üst üste yaptım artmalarımı. Şimdi 65. sırayı ördük. Pardon 15. sırayı ördük. 65 sık iğnemiz var arkadaşlar. Şimdi 16. sıramıza başlıyoruz. Bu sıramızda bunu da aynı diğer 5 sıra yaptığımız gibi yapacağız. 5 sırada yine bir artma. Bunda bir de kesim yapacağız yalnız. Şimdi artmaları bir geri alacağım. Çünkü ördükçe kayıyor çünkü. Bu yüzden bir tane geri alıyorum. Onun üzerinden devam edeceğim. Şimdi bir artma yaptım burada. Bu tam böyle karşısına gelince de bir tane kesim yapacağım arkadaşlar. Şu kısma kadar öreyim geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu artmanın tam karşısına bir tane kesim yapacağım. Hala 66. sıradayım. Karıştırmayın. 66 diyorum pardon ya. 16. sıradayım. Deminden beri 66'ya takıldım. Evet. Şimdi buradan sonrasında tekrardan işaret yerime kadar düz geleceğim. 5 sıra boyunca arkadaşlar aynı bu şekilde yapacağız. Bu kesim yaptığımız kısımlar çene kısmımız olacak. Artma yaptığımız kısımda burun kısmımız olacak. Tam 5 sıra boyunca aynı artmalar üzerinden 5 artma, yani her bir sırada bir artma, aynı kesimler üzerinden tekrar giderek her sırada bir kesim. Karşılıklı yani bir artma bir kesim. Her bir sırada. Bunu tam böyle 5 sıra boyunca yapacağız. Yapalım bunu. Sonrasında devam edelim. Şimdi arkadaşlar 5 sıra boyunca her bir sırada yine birer artma yaptım. Tam karşısında da birer eksiltme yaptım her bir sırada.
20. sırayı örmüş olduk. 65 sık iğne de hala devam ediyor. Çünkü değişen bir şey olmadı. Bir taraftan bir tane arttırdık, bir tane eksilttik. Herhangi bir değişiklik olmadı sık iğne sayımızda. Şimdi tekrar bu işaret ipimizi yukarıya alıyoruz. Arkadaşlar artmalarımızın olduğu yere kadar örelim. Tam 10 sıra boyunca yapacağız bu işlemi arkadaşlar. Şimdi bu artmalarımızın yine bir tane önünden yine alacağım. Hep üst üste getirmiyorum. 5 sıra 5 sıra bir tane kaydırma yapıyorum. Çünkü ördükçe dönüyor. Düzenli dursun, hani tam ortada kalsın diye 5 sırada bir tane öne kaydırıyorum artmaları. Şimdi yine bir artma yapıyorum. Buradan sonrasını devam ediyorum. 21. sırayı örüyoruz. Şimdi arkadaşlar kafamızı şimdi böyle 4 parçaya böleceğiz. Şu şekilde şunu anlatmak istiyorum. Örmeden ben size anlatayım aslında. Şimdi bunu 4 parçaya bölüyoruz. Yani şu şekilde olduğunu düşünün. Şimdi burada bir artma yapıyoruz. Yani herhangi bir sayı şuradan şuraya gidin şu kadar sayında örün demeyeceğim ben size. Ya da bunu şu şekilde katlayın. En güzeli böyle olacak. Şu şekilde katlayacağız. 2'ye katlıyoruz. Şimdi burada bir artma yaptık. Bu burun kısmımız biliyorsunuz. Burada bir artma yaptık. Bunu böyle katladığımızda buradan örüyoruz. Şu kat yerimizde bir tane daha artma yapıyoruz. Şöyle çeviriyorum. Buradan düz olarak geliyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Buraya kadar. Burada da bir artma yapıyoruz. Tam 10 sıra boyunca her bir sırada 3 artma yapmış oluyoruz. Dediğim gibi birer tane yanlardan, bir tane de burun kısmından. Bu şekilde katlarsanız tam eşitlemiş olursunuz. Tam eşit gider. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Tam 10 sıra boyunca yapalım bunu. Bir artma sağ taraftan, bu yandan diyeyim. Bir artma bu yandan, bir tane de burun üstümüzden. Yani toplamda her bir sırada 3 artma olmuş olacak. Tam 10 sıra boyunca yapalım arkadaşlar. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tam 10 sıra boyunca birer yanlardan, bir tane de ortadan, yani burun kısmımızdan yaptık. Tam 30. sırayı bitirdik. 95 sık iğnemiz var 30. sırada. Şimdi arkadaşlar hemen işaret ipimizi yukarıya alıyoruz. Artık kapanış işleminden sonra son yapacağımız olacak. Şimdi o tam ortadan, burun kısmından yine 5 sıra boyunca birer artma yapıyoruz. Her bir sırada 5 sıra boyunca örelim. Her bir sırada burun kısmımızdan yine bir artma. Başka diğer yerlerinde hiçbir artma, eksiltme olmadan aynı, yani şuradaki artmalarımıza devam edeceğiz. Her bir sırada bir tane. 5 sıra boyunca bunu yapalım. Sonra kapanış işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, 5 sıra daha ördük. Sadece burun kısmından artma yaparak 5 sıramızı da bitirdik. Yani kafamız toplamda aslında 35 sırada bitmiş oldu. Çünkü buradan sonra kapatma işlemine başlayacağız. 35. sıramızda 100 sık iğnemiz var. Şimdi arkadaşlar buradan sonrasında 10 ör bir kez yaparak 25, 24, 25 ilmeğe kadar 10 ör, yani bir kez, şimdi hatta şöyle yapayım, ben bir tane buradan keseyim. Bir tane kestim. 10 öreceğim. 1 2 3 4 5
6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi burada tekrar bir kesim yapacağım. Yani bu şekilde arkadaşlar bir kez 10 ör, bir kez 10 ör, bu şekilde döne tam 24-25 ilmek kalana kadar örelim. Bir yandan da dolduralım. Dediğim gibi 24 ilmeğe geldiğinde orada biraz duracağız. Çünkü yüz işlemini yapacağız. Arkadaşlar bir türlü konuşamadım, kusura bakmayın. Yüz şekillendirmesini yapalım. Gözlerini işleyelim. Biraz kafanın üstü biraz açık kalırsa hani iğneyi rahatlıkla girip çıkabiliriz. Hani dışarıda pislik kalmasın açısından. Çünkü ipler çok olduğu için hani dışarıda kalınca pis durur. O yüzden yani gözükmeyecek ama olsun, yine de içinde kalsın. Daha rahat işlem yapabiliyoruz bu şekilde. Örelim. Bir kez 10 ör şeklinde. Bir yandan da dediğim gibi dolduralım. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir kez 10 örlerle 24 sık iğne kalana kadar ördüm. Şimdi arkadaşlar hemen burnuyla başlayalım yüz şekillendirmemize. Şimdi bakalım, bir hemen sayalım. Siyah etamin ipiyle yapıyorum. Etamin iğnesiyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu halkadan birinci sıramız olarak sayalım bu halka kısmını. 2, 3, 4. sıramızın üstü. Burnumuzun bitiş yeri. Şimdi buradan da son yaptığımız artmaların olduğu sıranın bir sıra üstünden. Arkadaşlar hani 8 ör bir kez yapmıştık ya, neyse kafanızı kurcalamayın, ben sizin de bir kez diyorum, bir arttır. Bu kafanızı kurcalamayın da ben size şöyle sayayım en iyisi. Şimdi halkadan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. sıra üstü. Arkadaşlar şu kısım. Bu iki iğne arasında sayıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sık iğne arasında var. Bu iki iğne arasında. Ve hemen işlemeye başlayalım. İlk etapta siyah ipimizle başlayalım. Ortasında kırmızısını yapacağız. Renkli kısmını. Kırmızı dediğime bakmayın, hani öyle söylüyorum ama tanıtım videosunda da söyledim. Kiremit rengi arkadaşlar, hani alırsanız kiremit rengi alın. Çok kıpkırmızı da olmasın ipiniz. Şimdi bu şekilde üçgen şeklinde yapacağız. Bir kısım işleyelim. Hemen aradaki renkli kısmını da işleyeceğiz. Etrafını dolduracağız. Yani çok bir zorluğu yok. Kış işlerinden anlayanlar zaten bunları kolaylıkla yapabiliyor. Şimdi yetiştirebildiğimi bu videoya yetiştireceğim. Yetiştiremediğimi bir diğer videoya bırakacağım. Çünkü videolar çok uzun olduğu zaman yüklenmesi çok zor oluyor. Bu yüzden biraz ara verebilirim. Yani bir video sonrasına bırakabilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Üçgen yapalım bunu. Aslanların biraz burunları büyük olur arkadaşlar. Bu yüzden kocaman bir burun yapmak zorundayız. Şimdi bunu biraz şu burun deliğinin kısmını biraz içeri alacağım. Bu yüzden iğnemi tam bu kısımdan çıkartacağım. İçe doğru çektireceğim çünkü.
Biraz zor olabiliyor oyuncaklarımız ama yani mecburen hani gerçekçi oyuncak istiyorsak en küçük detayına bile dikkat etmek zorundayız. Bu şekilde çektirelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bu üst kısma geleceğim. Bu ipimi bir şekilde böyle bitireceğim. Bittiği yerde zaten kırmızısını işleyeceğim. Bir daha etrafını siyah olarak dolayacağım. Yeterli gelmeyecek. Çok da uzun yapmak istemedim ipimi. Siz olun. Siz de o şekilde yapmayın. Çünkü birbirine çok dolanıyor ipler. Hani çok bir zorluğu yok burnumuzun. Hani mümkün olduğunca belirginleştireceğiz. Ben bu şekilde işleyeyim. Siz beni takip edin. Takip ederek de yapabilirsiniz. Ya siz de bir hani burun şekli böyle bir resme bakarak ona bakarak yani resme bakarak da işleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Zilimiz de çaldı. Evet. Şimdi bunu ben burada bitireceğim. Herhangi bir düğüm yapmanıza gerek yok ama yine de şu şekilde düğümleyebilirsiniz. Hani kaçmasın, gevşemesin diye. Bu şekilde keseceğim. Herhangi bir yerinden çıkartın. Sorun olmaz. Zaten içine gömüyoruz ipleri. Fark edilmiyor. Hani bu şekilde yaparsanız gevşemesini önlersiniz. Bu da olabilir. Şu şekilde içine tepin. Evet. Şimdi renkli ipimi takacağım. Ortasına bir küçük bir kare gibi işleme yapacağım. Bir takayım. Evet arkadaşlar, renkli ipimizi de taktık. Şimdi ortasından bir giriş yapalım. İçine doğru ittiriyorum. Evet. Çok fazla sıktırmayın işleme yaparken. Bunu bu şekilde gidiş gelişlerle tam orta kısmını dolduracağız. Hatta biraz daha ileri alayım. Küçük kare şeklinde yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar gitgellerle. Çok zor değil burun. Dediğim gibi ben kamera karşısında olunca tabii biraz zorlanıyorum. Zor yapıyorum. Çünkü önümde koca bir kamera, büyük bir aparat. Zorlanıyorum haliyle. Ama sizler kendiniz yaparken bu şekilde zorlanmayacaksınız. Benim gibi zorlanmayacaksınız.
ve siz hazır yapmış oluyorsunuz. Bir de ben bunun ilk etabı var. Yani sürekli denemeler yapıyorum. Yapıyorum, söküyorum. Tekrar tekrar. Bayağı bir sinir bozucu oluyor. Her bir şey ortaya çıktıktan sonra yapması gerçekten kolay. Hani ben ikinciye yaptığımda daha kolay yapıyorum. Çünkü hazır bir tarif olmuş oluyor elimde. Hazırlanmış oluyor tarifi. O yüzden çok da zor gelmiyor ikincisi. Ama dediğim gibi sadece önümde kamera falan olduğu için biraz zorluk çekiyorum dolayısıyla. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptık. Bunu da az bir şey yukarıdan yapalım. Artık beni çok yormaya başladı arkadaşlar tasarım. Böyle uğraş gerçekten yoruyor ilk başta yapmak. Bu yüzden hani artık biraz böyle ağırdan gidiyorum. Hani dinlenerek yapmaya çalışıyorum. Size biraz bekletiyorum, kusura bakmayın. Gerçekten yoruyor ikincisini yapmak. Zaten ilkinde daha yoruluyorum. İlkini yaparken bir de ikincisinde videoya çekerken baya bir canım çıkıyor. Ama ne yapalım? Güçlük olmadan da hiçbir şey olmuyor. Şu şekilde. Yani benim üzüldüğüm sadece sizleri biraz bekletiyorum. Hani dinlenmem gerekiyor. Kafamı toparlamam gerekiyor benim de. Allah utandırmasın, sonuna ulaşalım. Önemli olan bu. Biraz belki geç oluyor ama yani en azından bitirelim. Önemli olan bu. Bir de bitiremesek o kötü. Hani söz veriyoruz insanlara. Sözümüzü yerine getiremezsek o çok kötü. O yüzden Rabbim utandırmasın. Güzel Allah'ım. Arkadaşlar tekrardan ben siyah ipimi geçireyim. Çünkü etrafını, boşluğunu tekrar dolduracağım. Geçireyim şunu. Evet, geçirdim. Şimdi tam uç noktaya geliyorum. Bunları içine ittirelim. Uç noktaya dedim de uca da gelmemişim. Arkadaşlar bunları yaparken çok germeyin yani kendinize. Her şey olacağına varır. Olur. Yani sıktıkça olmaz. Ay yaptım mı acaba? Ay yapabildim mi acaba? Bu şekilde düşünmeyin. Hani yaparım deyin. 10 numarada olur deyin. Hani psikolojik olarak kendinizi en iyi hissettiğiniz zamanlarda yapın. Kafanız derli toplu olsun böyle. Hani uyku haliniz olmasın. Hani sadece oyuncakta değil her şeyde bence öyle. Hani ben pozitifken çok gerçekten iyi işler çıkaracağımı düşünüyorum. Çıkarabildiğimi düşünüyorum. Ama keyfim yoksa gerçekten uğraşırım. Hiçbir sonuç alamam. O yüzden kendinizi en iyi hissettiğiniz dönemlerde, zamanlarda yapın. Her bir şeyinize. Yani kafanız çok doluysa bu işlere hiç kalkmayın. Gerçekten kafanız daha o kadar yorulur. Yaparsınız, sökersiniz, yaptığınız olmaz, sinirleriniz bozulur. O yüzden kendinizi üzmeden olmaz diye bir şey yok. Her şey olur. Dediğim gibi
en iyi, en güzel zamanı kollayın. Bir gün önce mesela bitirecektim bu videoyu. Bir gün önce yollayacaktım. Kendimi iyi hissetmedim. Hani video olsun diye de kötü bir şey çıkartmak o da olmaz. O yüzden iyi zamanımı kolluyorum bunları yapmak için. Keyifli zamanımı kolluyorum. Çünkü iyi olmazsa, benim kafam iyi olmazsa iyi işler çıkaramam. Sizlere de iyi anlatamam, telaffuz edemem. O yüzden en güzel zamanı, en iyi zamanı kolluyorum. Siz olun, siz de bunu yapın. Hani ders vermiş gibi olmayayım ama ben kendimden örnek veriyorum. Tabii ki psikoloji olayı çok farklı. Benim zaten haddime değil. Sadece ben kendimden örnek veriyorum. Kafam iyiyken hem daha iyi iş çıkartabiliyorum. Her şeyimi çok daha iyi yapabiliyorum. Öteki türlü yaptığım hiçbir şey sanki olmuyor. Tekrar uğraşıyorum. Çünkü neden? Kafa yerinde değil. Evet, böyle boşluklarımızı dolduruyoruz. Şimdi bu burundan sonra hemen göz işlemelerimize geçeceğiz. İyice böyle hiç boşluk kalmayana kadar bunları işleyelim. Bayağı bir toparladım. Burun büyük olduğunu işle bitmiyor. Aslında çok güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde burnumuzu yaptık. Tabii ben daha sonra bunun düzeltmelerini de yapacağım. Ben size örnek olarak gösteriyorum. Burnumuz şu şekilde, hatta biraz daha içeri alsam mı diye düşünüyorum. Pek öyle. Neyse şimdilik ya da ip kesmeden biraz içeriye doğru alayım. Bu şekilde çektirerek böyle çektirerek içeri alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım size. Hani böyle çok sivri oldu sanki de. Bu yüzden rahatsız etti beni. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. O kadar alışmışım ki hakikaten bir çocuğun oyuncakla oynadığı gibi oynuyorum resmen bunlarla. Hani yaparken oynuyorum, öyle söyleyeyim. Tamamdır. İstediğiniz şekli vermek sizin elinizde. Evet, bunu bağlayalım ki buradan kaçmasın. Hani ip gevşemesin. İp gevşerse iplerde çıkışmaya başlar. O yüzden bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı olur. Hani hemen kesip bırakmayın. Burada elyaflar bu düğümleri zaten tutuyor. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz.
Bilmeyenler için ben tekrarlıyorum. Bilenler üstüne alınmasın. Hani bildiğimiz şeyleri tekrar tekrar söylüyor. Bu kadın da saçmalıyor artık diye düşünmeyin. Çünkü yeni başlayanlar var. Bilmeyenler var. Hani örmeyi hepsini biliyor ama bazı püf noktaları bilmeyebilir. Evet. Arkadaşlar burnumuz bu şekilde oldu. Tabii ben daha sonrasında bunun düzeltmelerini yine yapacağım. Size gösterebildiğimi göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Şimdi gözlerimizi yapacağız. Gözlerimizi nasıl orantılayacağız? Şimdi biz buradan yüz şeklimizi yapsak, burnumuzu şu şekilde başlasak, böyle şurada ortalarına, ben şimdi sayılarını size söyleyeceğim. Şu şekilde ikinci gözümüzü böyle takip edelim. Bunu ayarlamaya çalışıyoruz tabii ki. Evet. Tamam. Bakalım. Şimdi gözümüzün ortası burada olsa, yani göz kararı aslı kalemle mi çizsem, biraz daha bile açmak istiyorum aslında. Göz pınarlarımızı şu şekilde şuraya getirsem. Evet. Tamam oldu sanırım ya. Şimdi arkadaşlar en tepe noktadan şöyle yapalım. Şimdi bu kesimlerimize başladığımız kısım, hani bu bir kez 10 ör bir kez 10 ör yaptığımız kısım, onun altından 1 2 3 4 5 6 altıncı sıranın altına geldim. Şurada kesimleri burada başlamışız. 1 6, evet 6. sıranın altı. Şimdi buradan da sık iğnelerimizi, hatta şöyle şu aralardaki delikleri sayayım ben size. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 tane sık iğne deyin, deliği deyin, fark etmez. 23 tane delik arasında olacak. Şu şekilde orantılamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani yanlış bir şey yapmamak adı babında. Şimdi şurada da siyahları çıktı. Şunları da bir elyafların içine gömmek lazım. Yanlış şey. Aslında bu girmeleri hani ilk etapta başlarken şu altlardan yaparsanız daha iyi olur. Ben de dalgınlığıma geldi. Üstten yaptım ama fark etmez yani. Ama işte böyle de çıkıyorlar ortaya. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi siyah ipimi takacağım. Yine ilk önce göz bebeklerimizi yapacağım. Sonrasında devam edeceğiz. Ben ipimi geçireyim. Devam edelim. İpimi de geçirdim arkadaşlar. Hemen göz bebeğimizle başlayalım. Şöyle yukarıdan, uç noktadan bir yerden alalım. Tam iğnemizin olduğu yerden çıkalım. Şimdi ben bir gözünü işleyeceğim. Bir diğer gözünü de siz kendiniz işleyebileceksiniz. Evet, şimdi şunu içe doğru alacağım arkadaşlar. Yok. Bu tarafa doğru alacağım aksine. Çünkü burun hizamı geçmemem gerekiyor. Göz pınarlarım buraya gelecek. Tamamdır. Şimdi göz bebeğimizi işleyelim. Kare şeklinde yapalım. İçini dolduralım.
iyice. Artık aslanımızın zaten yüz şekillendirme başladı mı oyuncaklarımızın son aşamaları olmuş oluyor. Evet. İçini doldurdum ve yukarıya çıkartıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki bunu kesmeyeceğim. Bu burada duracak. Başka bir ipimle etrafını renkli kısmını yapacağım. Şimdi bir tane iğneyi daha geçireyim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, renkli ipimizi geçirdim. Benim ipim böyle ebruli bir renk. Kahverengili sarılı. Yani çok cırt sarı olmasını istemedim. Şimdi arkadaşlar bir sık iğneyi bu şekilde etrafını dolayacağız. Çok fazla büyük yapmayalım. Gözlerimiz biraz küçük olsun. Evet. Şimdi bu şekilde arkadaşlar gitgellerle bunun etrafını bir dolayalım. Bu şekilde yuvarlatarak, biraz iğnemin de ucu mu kırık artık nedir bilmiyorum. Başka da iğne de arayamadım. Bu zaten kolay. Hani çok kişi zaten biliyor bebeklerin göz işlemelerinden. Yuvarlatarak yapacağız. Bazen diyorum çok zor bir işe kalkıştım. Keşke diyorum daha kolay bir şeyler yapsaydım. Gerçekten zor oluyor. Hani ben bir başkalarının işlerini alıp da onları da hani böyle yapmak istemedim. Hani kendi eserlerimi göstermek istedim. Kendim yapmak istedim. Ama tabii dolayısıyla da zor oluyor. Bu şekilde de. Yani karşımdaki insana da haksızlık olmasını istemiyorum. Bir başkalarının örneğini alıp da yapmak. Bir de gerçekçi yapmaya çalışınca, gerçi bana zor gelmiyor yaparken. Dediğim gibi anlatırken iyi anlatabileyim ki hani sizlere faydalı olabileyim. Amacım o aslında. Yoksa kendim alırım onu. Yaparım, sökerim, bir şekilde çözerim. Ama size doğruyu yansıtabilmek çok önemli benim için. Birebir ne yapıyorsam onu gösteriyorum arkadaşlar. Kesinlikle farklı bir şey yapmıyorum. Zaten yapanlar da bilir. Birebir aynısını yapanlar çok var. Ama bunlar da güzel oluyor gerçekten. Sayfalarınızda beni paylaşmayı, etiketlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Her defasında söylüyorum, belki bıktırdım ama bunlar bizim için çok önemli. Tabii ki bizler de emeğimizin karşılığını görmek isteriz. Çok emek var, çok emek. Gerçekten arkadaşlar çok emek var. Yapan zaten herkesin eline koluna sağlık.
Bu şekilde arkadaşlar. İyice dolduracağız bu sarılarını. Böyle döne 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 döne. Bu boş kalan kısımları da ben bir doldurayım. Hani video uzamasın açısından. Doldurayım. İyice bu hiç boşluk kalmasın. Çok daha güzel durur. Böyle boş kalan yerleri yine tekrar üstlerinden geçe geçe yapabilirsiniz. Hani bu şimdi kare gibi oluyor ama üstünden tabii kirpik kısmını ne diyoruz onları ben de bilmiyorum ya. O kısımları geçtiğimiz zaman onlar zaten otomatik yuvarlanıyor. Üstünden geçiyor çünkü ipler. Video uzamasın bırakayım diyorum ama hani siz de görün istiyorum tam olarak. Sadece dikiş kısımlarına çok girmiyorum arkadaşlar. Çünkü kamerada büyük olduğu için oyuncaklar dikmesi zor. Yani avuç kadar oyuncak olsa hani dikilir. Ama oldukça büyük oyuncaklar kamerada da çok zorluk oluyor. Sadece dikiş kısımlarını o dikişi de zaten artık herkes yapabilir diye düşünüyorum. Oldu zaten çoğunluk sanırım. Evet. Ben yine de bunu bir yukarı alayım. Bu şekilde. Burada bir beklesin. Bir takıldığım yer olursa orasını tekrardan devam ederim. Evet. Şimdi arkadaşlar gerisi geriye döneceğim. Şimdi şuradan itibaren biraz böyle sivrilteceğiz yukarıda aşağı doğru sivrilteceğiz gözümüzü. Ya da bir tane yukarıdan alalım. Evet. Arkadaşlar böyle bir sıra yukarıdan aldım. Şimdi şu tarafa doğru yapayım. Biraz uzun çekeceğiz. Bunu. Evet. Burası yeterli sanırım. 1, 2 sıra alttan geldim. Şimdi tam göz pınarından çıkıyorum. Bunu çapraz olarak bu şekilde yapacağız. Hatta şöyle bir tane aşağıdan. İnşallah güzel yaparım bunu da. Diğerin çok güzel oldu ama çok mu dik indik acaba diye düşünüyorum. Neyse yuvarlatırız onu. Evet. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu işlemler oldukça zor oluyor ama işlendikten sonra da çok güzel oluyor değil mi? Şuradan çıkayım. Burayı unuttuk. Hani aslında gelişi güzel yapıyoruz. Biraz içinden almışım ipin. Yani önemli olan şekli oturtturabilmek. Hani illa oradan mı gireyim, buradan mı çıkayım diye düşünmeyin. Şekli oturtturabilmek, ipleri düzenli bir şekilde yerleştirmek. Hani çok da karışık kuruşuk olursa hoş olmayabilir. Evet. Bunları mümkün olduğunca yuvarlatacağız.
Evet, ikinci aslanımız da çok şükür artık geliyor. Bunu bu şekilde ayarlayamazsanız arkadaşlar, daha önce ben Lina bebeğimde göz işlemesi gösterdim. Hani çizerek de bunu yapabilirsiniz. Hani oldu ya, denk getiremediniz. Orada ben gösterdim nasıl hani yapılacağını, bir kurşun kalemle çizerek göz şeklini o şekilde de yapabilirsiniz. Hani ayarlayamazsanız tam olarak. Gözümüzün biri bitmek üzere inşallah. Sonra yüz şeklimize geçelim. Aslında bir videoda hepsini bitirmek istedim ben ama video çok uzun oldu arkadaşlar. Video uzun olmasa ama hemen arkasından inşallah yapacağım. Bitireceğim. Çok da uzadığı zaman canım sıkılıyor benim de. Sıkılıyorum yani. Bu sefer yapmak zor geliyor. O yüzden bir an önce bitireyim ki yapmak isteyen arkadaşlar da yapsınlar. Bugün yollayacağım inşallah olan kısmını. Devamında hemen çekimle devam edeceğim. İnşallah. Gün içerisinde keşke bitirsem de yarına da bir diğerini de yollasam, ama yarın olmazsa öbür gün olur. Fark etmez, bitiriyoruz artık. En önemli olan kısım zaten yüz şekillendirme kısmı. Çok önemli. Yüzü ne kadar iyi şekil alırsa tarifimizde o kadar güzel gösterir kendisini. Evet, işte bitti sayılır artık. Evet, siyah yerimiz bitti. Bu şekilde yine bunları böyle bağlayın. Şimdi bir beyazımız kaldı. İnşallah. Beklediğim ilgiyi gördüğüm takdirde amigurumi'lere devam edeceğim. Elimden geldiğince. Tabi aralarda başka şeyler de yapmak istiyorum. Bazen yoruluyor insan. Gerçekten farklı şeyler de yapmak istiyoruz. İnşallah. Aralarda bir şeyler yapacağım. Sonra tekrar amigurumi devam edeceğiz. Yani bu şekilde biraz aralarda dinlenmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ben beyaz ipimi de geçireyim arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi de geçirdim. Şimdi bu kuyruktan alıyorum. Bu alt kısmını olduğu gibi beyaz çeviriyorum. Dileyen hani bunları akrilik boyalarla da hani boyayarak da yapabilir aslında. Ve şimdi herkes boyama yapamayabilir. Hani onun içinde gerçekten resim kabiliyeti olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki hani yapabiliyordur herkes ama
resim kabiliyeti şart diye düşünüyorum. Hani güzel boyayabilmek için. Bunu olduğu gibi altını beyaz. Yani en azından hani işlediğinizde şu beyaz kısmını dahi yapabilirsiniz. Ben işleme olarak yaptım. Yani bana kalsa ben boyama yaparım ama hani herkes bunu yapamayabilir diye işledim. Yoksa hakikaten boyama düşünüyordum gözlerini ve çok da güzel olur boyayla. Tam böyle bakışı oturtturabilirsiniz. Biraz bu göz kenarlarını, kuyruklarını biraz uzatalım. Hatta siyah kısmı da ben kısa tutmuşum biraz. Onu belki sonradan uzatabilirim. Diğer bir gözü de işleyeceğim. Hemen burun çalışmasını yapalım. Yanak çalışmalarını yapalım. Şuradan siyah kısmını biraz daha uzatacağım muhtemelen. Biraz zor giriyor iğneler de. Şimdi şurada bir ışıltısı var. Işıltısını yapalım. Bu kadar yeterli. Yani 2-3 kere dolamanız yeterli. Şuradan şu siyah kısmını belki biraz uzatırım arkadaşlar. Bunu bir kere yapayım da bir duruşuna bakacağım arkadaşlar. Sonrasında tekrar hani gerekiyorsa bir kere daha batacağım. Tam üstten yapalım bunu. Aslında biraz daha yandan yapsaydık çok daha iyi olurdu. Neyse biz de böyle biraz yana doğru çekeriz. İnanın ellerim acıdı. Hani bunu pensemi de almamışım yanıma da. Penseyle falan olursa çok daha rahat çekilir. Çünkü işlemin üzerinden hani işlediğimiz yerin üzerinden geçerken biraz zorluk oluyor. Sanki biraz az geldi. Orada bakıyorum kamerada bayağı kalın duruyor ama aslında değil. Bunu ben 2 kere yapacağım. Hoşuma gitmedi. Bir kere daha çevireceğim. Evet. Bir kere daha üstten aldım mı? Tamamdır. Şimdi net olarak göreceğim ben onu. Evet. Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu tarafı da işleyeceğim. Buradan biraz siyah kuyruğunu biraz daha uzatmak istiyorum. Bunu da uzatacağım. Yani dediğim gibi siz görsel olarak bakın. Hoşunuza nasıl gidiyorsa. Yani orada yamukluk var. Orasını düzeltin. Burasını uzatmamız gerekiyor. Uzatın. Yani ben böyle gösterdim diye illa bu şekilde yapacaksınız diye bir kayıt şart yok. Ben sadece nasıl yaptığımı göstermek amaçlı gösteriyorum size. Hani nasıl yapıyorum onu bir görün diye. Yoksa siz daha güzel bile işleyebilirsiniz yani. Elimden geldiğince size örnek olmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu gözünü de işleyeyim.
Devam edelim. Evet arkadaşlar, diğer gözümüzü de işledim. Şimdi sıra geldi burnumuza. Burnumuzu yapacağız. Ben iğneledim hazır olsun diye, hani vakit kaybı olmasın istedim. Burun işlediğimiz burun kısmından bir sıra ileride alalım arkadaşlar. Bu şekilde V şeklinde gidecek burnumuz. Yani böyle dümdüz değil, V şeklinde şu göz pınarlarının uçlarına kadar gelecek. Şimdi hemen yüz şekillendirmemizi, burun şekillendirmemizi yapalım. Evet, bu açık bıraktığımız yerden girelim. İğnelerimize. Şimdi birer sık iğne böyle bu şekilde üstünden geçirerek, hani bağlantı kurması açısından sık iğnelerimizin üstünden geçirelim. Dediğim gibi yapabildiğimi yapacağım arkadaşlar. Burada bu videoda bu şekilde de sıktıralım. Bu uç kısmını da tutalım. Bu şekilde sıkalım. Yapabildiğim kadar yapacağım. Yetiştirebildiğimi. Yani aslında tamamını yaparım ama dediğim gibi yani video çok uzun oluyor. Bu sefer yüklenmiyor. Evet. Zaten hemen ardından kalan kısmını da yapmak istiyorum inşallah. Arkadaşlar hiçbir şekilde sık iğneleri atlamayalım. Boşluk kalmasın. Ve bunları yaparken bu şekilde sıktırarak devam edeceğiz. Hani hiç açmayalım arasını. Daha çok işlemi var çünkü. O yüzden bir sonraki videoya bırakmak istiyorum geri kalan kısmını. Hani bunda yapılmıştır deyip bunu da yani yapılabildiği kadarını burada yapacağım. İnce yapmıyoruz burnu. Aslanların çünkü geniş bir burunları vardır. İnşallah güzel bir şey çıkacak ortaya. Allah'ın izniyle. Zaten burada görüyoruz iplerimizi. Evet. Şuraya takılmış arkadaşlar. Dikkat edelim de her şeyimiz düzenli olsun. Şimdi bu burnunu da yapacağım. Videoyu keseceğim inşallah. Hani devam edeceğim ama gerçekten çok uzadı video. Geri kalan kısmında zaten bir diğer videomuzda bitireceğim inşallah. Bunları yaptıkça da çıkartalım. Bazen düşünüyorum acaba çok mu zor işler yapıyorum diye. Hani biraz daha kolaylasam mı diye. Hani bilmiyorum, hani ilgi de görüyor. Çok da beğeniliyor bu tür oyuncaklar.
Hani oyuncaktan ziyade insanlar evlerine hani dekor da yapabiliyor. İş yerlerine dekor olarak da yapabiliyor. Bu yüzden hani devam da etmek istiyorum. Çok güzel bir yine bir şey aklımda var ama ondan öncesi birkaç farklı bir şey yapmak istiyorum inşallah. Ondan sonrasında tekrar devam edeceğiz. Çünkü ben de dinlenmek istiyorum gerçekten arada bir. Ufak tefek şeyler yapmak istiyorum. Böyle rahatlama amacıyla. Ardı ardına aynı şeyleri yaptığımda gerçekten yorabiliyor beni de. Farklı hem sizler için de iyi olur farklı şeyler görmek. Biraz kanalımıza da renk katalım istiyorum. Farklı farklı. Gerçi yeterince kanalımız renkli çok şükür de. Ama tabii biraz da farklı dediğim gibi şeyler. Farklı bir şeyler de yapmak istediğinizde inşallah kanalda hepsini bulabilin istiyorum. Aradığınız çok şeyi bulabilin istiyorum. Elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyorum. Gönül istiyor hani çok şey yapmak ama maalesef bunlar için de hep zaman. Zamanla tabii hepsi olacak ama dediğim gibi zaman. 2 tane de çocuğum var maalesef. Maalesef derken çok şükür 2 tane çocuğum var da yapamadığım için maalesef diyorum. 2 tane çocuğum var. Onlarla da ilgilenmek zorundayım. Okulları var. Biraz bu aslında okullara da denk geldiği için biraz uzadı. Biraz koşuşturmam oldu. Bunu da sayı vermedim burunda. Sadece yerlerini söylemem yeterli oldu. Siz de zaten onu anlayacaksınız. Evet. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olursa çok sevinirim. Beğeni yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar bana yapacağınız en büyük iyilik, en büyük hediye yorum ve beğenileriniz olacaktır. Çünkü onlar benim videolarımın yukarıya çıkmasını sağlayacak. Her seferinde söylüyorum. Yine söylüyorum. Bazı kişiler gerçekten çok büyük destekleri oluyor. Çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum o zaman. Yani sizler ne kadar kanalıma ilgi gösterirseniz ben de o kadar ilerler. Kanal ilerler. Kanalda ilerledikçe tabii ki motivasyon artar. Daha da iyi şeyler çıkartırız Allah'ın izniyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kalanını bağlayalım. Motivasyon olmadan gerçekten hiçbir şey olmuyor. Bazen moralim bozuluyor, çok bozuluyor. Hani bıraksam mı diyorum. Bazen de diyorum yok insanlar çok seviyorlar diyorum. Bu modelleri, bu tarzları. Çünkü gerçekten çok yani yapan görmedim ben. Bunların tariflerini genelde ücretli verirler bunların tariflerini. Hani yapsalar bile. Zaten kanalda yapan bilmiyorum. Ben görmedim. Hani sizler gördüyseniz onu bilemem tabii. Ama ben gerçekten görmedim. Ücretli kesinlikle ücretli verirler bu tarifleri. Daha sonrasında devam etsek mi acaba? Neyse burada keselim arkadaşlar. Bir diğer videoda devam edeceğiz. Kafamızın ikinci bölümüne. Zaten kalan kısmı daha yüz şekillendirmelerimiz olacak. Boynumuz olacak. Yelelerimiz olacak. Kuyruğumuz, kulaklarımız bir hayli uzun sürecek. Bu yüzden bunu burada keselim. İkinci videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.